kumwalira kwa CEO wa Vision Fund iwo ndikumvetsa chisoni kaya mufuna kuseka kaya chani koma ineyo ndili nawo mawu a polisi chifukwa choti abwana aja atamwalira atulutsa kachani akuti ka progress report imwalemba sudden death amkwamba amwalira komano anena kuti amwalira ku lodge soon after having sex with wakuti 31 years wakuzengereza kudetsa chileka kudetsa kuyika kumuzi kwawo mpakana pamene popo. Okay, ndi internal communication sindikudziwa zoti zafika bwanji pa social media koma ngati amalemba chonchi ukuku ndikulakwa chifukwa chokuti anthu komaliza kwa progress report alemba kuti Dr. Andrew Mwale anapanga chani anapanga postmortem ndipo anapeza kuti ankhwambawo anamwalira ndi chani cardiogenic shock and cardiac arrest. Dawo ankhwambawo anali ndi zaka 49 years 50 years nthawi imene anthu ambiri amamwalira ndi chani ndima cardiac arrest wawo palibe cholakwika koma mukayang'ana pa social media pa aliyense akungonena za ndani za mzimayi amene wanenedwa mu nkhani ine sindimutchula chifukwa choti it's unconscionable to what people are doing anthu ayika pamenepo wapha munthu chani ndi picture yake ikugawisidwa mumagrupu mumafamily whatsapp group azimayi akunenedwa chodabwitsa ndichoti palibe munthu amene akunena ndani mamuna anthu akungonena mkazi pamunthu ndikumva zoti mpakana account yako ayipanga deactivate anthu ena ake aulemu wawo akuthamangathamanga ndi nkhani iyi ndi chani cyberbullying. Ifeyo tikamamenyera ufulu wonena kuti internet izikhala free anthu azinena zimene akufuna anthu amene amapangisa kuti tiziganizanso za censorship kapena kupanga control ndi anthu ngati awawa chifukwa choti malo moti tizingonenapo pamene popo zinthu za normal anthu akuyamba zimenezi. This is cyberbullying 101. Mzimayi uja atha kuzipha mzimayi uja sazapezanso mtendere pa Malawi pano sazapezanso ntchito yabwino ndikuti aliyense ndikuti kwawo chani kodi abambowa okay anamwalira atamaliza chani chigololo paliso china sanadi kodi tsiku limenelo sanayende sanasambe ndi banja apolisi sakunena kuti anamwalira soon after drive sakunena anamwalira soon after eating sakunena kuti anamwalira soon after walking up the stairs sakunena kuti anamwalira nchifukwa chani ati soon after having sex and yet wamwalira ndi chani the cardiac arrest imachitika paliponse olo munthu uli mtulo ndiye ndikuona ngati first of all communication iyoyo simayenera kukhala ya public. Number 3 zimayiyo amayenera kumpanga protect chifukwa zimene zikuchitikazi amene amalawi zinthu zimuzisiyira anthu ena akachimidze osamwachiswa bombo ndani wanena kuti adawa anamwachiswa bombo anthu akuyankhula zambirimbiri anamwachiswa Viagra ndikwalembedwa maatiko chifukwa chani Viagra amapha munthu ukamwa chifukwa chani muzingo wina ake mpakana I think ndaiona pa Mikozi network titi Viagra ndichiswa bombo achimwene tisapange chonje okay we can joke chifukwa choti wamaliya sagula ufa kwathu mwina tinakumana tonse tili ndi mavuzikale and we don't care. After all ndi abwana ena ake andalama zawo ndikuti anthu umadziwa mamizimu mulibe ufa alibe ndi mayunifomu ndi akamva kuti anthu achuma amwalira chonje yawo amalawi amasangalala low key kachisangalala kunena kuti munthu amene amatiposa kupanga zinthu zamuchitikira zinthu zoyipa koma no this is not how it's supposed to be done. Ndikuona ngati kuti anthu amene aposita tinthu ma status titakhala mzimayiyo
kumangotenga tima snapshots, kumangotenga tima screenshot, kumangotenga tima screenshot chifukwa choti anthu ena ake blatantly saying kuti wapha munthu uyo mzimayi, which is not correct. Ndi apopo ineyo chala changa chikupita directly kwa polisi, ndikuona ngati kuti polisi kuli powerful women, powerful women, anthu oti za genders anaphunzira chani, kodi chikuchitika ndi chani kuti mpakana tiziona tinthu ngati timene tizi, pakana munthu house number yake wakuti village yakuti kodi zimapindula chani zimene zichazi, zimapindula chani? Kwakuti mwana wa wasapanga chonchi, and ababa timpesa munthu winaso apapa aliyense amapanga chigololo mwini. Ngati inuwo simpanga chigololo ndinu ndani? We have to vote usually munthu wa normal, you have to be sexually active. Then you ngati kwanu simpanga chigololo kale moyo mwanu zikuvutani, timaziwa zoti muli sexually frustrated, koma let's not go after people like this. No. Munthu wamwalira, yes. Kaya ineyo kumwalira kwa adawa sindikuwaziwa, sindikumva chisoni, abale yanga, koma sindingangopita pa social media ukanena zoti mzimayi wapha munthu chanjani. Munthu wafa akuti ndi cardiac arrest. Okay, tapangani report zimenezozo, tapangani report zimenezozo basi. Koma Malawi ndi zimene zimapangisa kuti anthu aluze ma privileges, chifukwa choti freedom yokhala ndi internet yoyankhula izikhalanso ndi responsibility. Nchifukwa chake anthu ena amayamba nokutani kupanga timalamulo toti timazakhuzano zinthu zina zoti sizigwirizana ndi izizi, timaziyamba dala, tiyeni tisapange dala zinthu zoti we should put our nation into disrepute. Si chonchi. Anyway,